Amah tein a chim kuat ṭih um thluh. Cumi si ruang khan kha khami kuat ṭih, kuat ṭih vekin kha kan feh ding ti kha a hmaisa aw theihter duh. Kei cu ka tlai deuh ih maw, dai ka bual tai hawi ka tlai ti le cu nanmah te nan si sin rul si ko. Ziangahtile rawl hmuahhmuah kha cah cia thluh a si. Cumi zat kan timi kha ka cih men nan si ruang khan kha a ching nan tlai si le nanmah te si ko. Curuangah nanmah te ka ti ve hmanah lei ding um lo ding, dawr um lo. Cu si ruang kan zate in a ching kha mi sa zet in te kan tum pei mi zan capo thungai ko than hai i a ching kan tlai le si hmaikum le ko ti bang thuk in te hmaikum ta thul bang thei men. Curuangah zohman kha kei cu, kei cu ti um lo thei in ti, kei cu saya ka si pam, kei cu cumi ka si pam, kei cu kum si upa si pam ti kha zohman kha sawm um lo lo thei. Curuangah kan zate in ka bawl te dingah kan lo sawm ve tu. Cuta kan hawtu ding sa kan ti kha san te kha kan si ve. Pa Tum ih sim zo ih caan hman dan ding kha, hi dah bulletin kha um lai ding kha, kha kan pek tikah hi lamah caan hman dan um ding, hi lamah caan hman dan um ding timi kha outdoor, indoor games tiah, bik in hmun khat ah feh tlang kan si ruangah, nuam tlang ding kan si ruangah, ding le peng in tuah ding kha ka cah. Asile thlacamnak kan nei ta te. A nung kan Pathian kan lungawi, zandai na peknak sungah i thanuam zet in thatter i damcahnak thawn in kai ko kan. My King is coming, and I'll see him with my eyes. And he will not be a stranger, 'cause I've been waiting for him. Yes, I know I'll see my Jesus when he comes on that bright morning, and I'll sing Hosanna to the highest, you're my Lord and King. I know I'll see my Jesus when he comes on that bright morning, sing Hosanna to the highest, you're my Lord and King. If not today, tomorrow, the trumpet will sound loud, and the promises of my Savior will truly come to pass. Yes, I know I'll see my Jesus when he comes on that bright morning, and I'll sing Hosanna to the highest, you're my Lord and King. I know I'll see my Jesus when he comes on that bright morning, and I'll sing Hosanna to the highest, you're my Lord and King. I hope to see you, brethren, when that music fills the sky. Shaking hands with the Messiah, clad in crowns of victory. Yes, I know I'll see my Jesus when he comes on that bright morning. And I'll sing Hosanna to the highest, you're my Lord and King. I know I'll see my Jesus when he comes on that bright morning. And I'll sing Hosanna to the highest, you're my Lord and King. Sing Hosanna to the highest, you're my Lord and King. Hello. Asile, devotion-nak kan thok hlan te ah, thlacamnak tawite kan nei ta pei. Bulletin nan ngah cio maw? Ngah cio dingah zumnak ka nei. A hmailam, hmaisabik hi front page dungte kha rak zoh la, caan hman dan ding a um. Cumi caan hman dan ding thawn pehpar timtuahnak kan nei cio pei. Cun netabik page dungtabik ah khan rak zoh la, caan hmangtu ding hi siahciami a um ih, cumi pawl kha, hnu ah, himi devotion cem ve tein breakfast kan nei ding. Cun mi ah breakfast thlacam kha LCF ihsin, Pastor Fa in lungawi thusimnak in rak neihsak ding a si ti kha a hmaisa sim ta ka duh. Thlacamnak tawite kan nei ta pei. Kan Pathian, kan lungawi, tuizing kan pawhnak ihsin nang in lam na hruai, a hmun ah himdam tein thlentennak par kan lungawi, na min thianghlim kan thangṭhat. Tuisun sun ni ui kan hman ding caan hmuahhmuah na kut sungah hlan in lungawi thu simi rundamtu Jesuh min thla kan cam si, nung kan Pathian. Amen. Kan zate kan ding pei ih praise and worship hruaitu pawl ih hruainak in, caan kan hmang bik aw ding a si. Hla nambar pariatnak, Nau bangin in um. Bawipa cun nau bangin um, in ruat a ṭang ah in pom, in ṭah thawng sianglo a kut in in hruai. Cahmai number 7. Kan lam tluan tla kan tlawng zet ih, hmaisa bik ih survey rak tuahtu pawl taxi thawn an feh ih kan nih bus thawn kan feh tikah kan feh dan kan khan hmanmi kha malte speed bang kan deuh deuh ruangah malte kan tlai deuhnak a si. Cule hitawk kan program kha mahte rawl suang mahte tawlrel si loin anmah ih rawl ei caan le anmah ih pek caan ih rawl ei ding kan si ruangah kan caan kha kan dawi ding ih anmah ih caan thawn feh thlang dingin ti caan kan hmang ding a si. Curuangah cun kan tikcu caan kha Baibal ca siarnak le thazaang pek awknak kan nei ding, a bur in thlacamnak kan nei ding ih, cuih bur in thla kan camnak ah hin LCF ih kan secretary H3 in cemnetnak in rak tuahsak leh ding. Cuih cemnetnak in rak tuahsak ṭheh hnuah a hruaitu pawl in in rak timtuahsak ding ih, hitawk ih kan hla sungih netabik a number, camai number 10-nak ih Bawipa thangṭhat timi kha kan zate in kan sak ve ih, LCF Senior Pastor sak poi ih, thluasuah peknak in kan caan kan si. Kan devotion caan ah in si ta. Tucaan ah Bible ca siarnak ka run ta ding. Isaiah 40:28. Nan hmu lo maw, nan thei dah lo maw? Bawipa cu kumkhua in ummi Pathian a si. Leilung hmuahhmuah tuahtu a si. Anih cu thabang le thacem in a um dah lo. A ruahnak cu theihman ding rual a si lo. A bangmi le a cemmi pawl cu an tha a cakter sal. Mino pawl hman an bang ih tlangval khal an cem ih an sawm ding. Sikhalsehla Bawipa rinsantu pawl cu an tha a tung sal ding. Muvanlai vekin thlah in an zang ding a si. Kan san a thleng aw ding pawl ih kan nunnak ah, kan pehzom awknak ah Pathian ih thluasuah in pekmi dan hmangin kannih khal tipi caan kan hmang thei. Khuahlan lai ah thil pakhatkhat than awk ding a ṭul tikah tlang au in a run au rero ih, hmun hrawng deuh si le setbing te thawn a va au ving bo ih thu than awk si. Asinain kannih kan san ah cuvek dinhmun ah kan um nawn lo. Pathian in in pekmi phone hmangin set tuah thei dinhmun ah kan si. Cui telephone thawn set tuah aw dinhmun kan si theinak dingah kan telephone mi thawn kan pehtlai awk theinak ding hrangah a sungah battery a um ringring ṭul. Battery charging kan tuah ih, battery charging kan tuahmi hi kan vun hman tam deuhdeuh le a rung dawng deuhdeuh ih, cui a rung dawng deuhdeuh a rung cem a si ahcun, kanmah ih kan kawh thei lawng hman si loin mi in kawhmi khal kan thei bang thei nawn lo ih, rualpi thawn kan pehtlai awknak a cat. Cui kan pehtlai awknak a catmi kha a cang thei lo tiah kan ti ruangah pehzom awknak cat lo dingah battery charging kan phun ringring ih, battery kan khawl cia ih, cui kan battery khawl ciami cu kan phone sungih ṭul caan ih tha dunglam in in rak pektu dingah leilung tlun fimthiamnak in in tuahsak. Cui kan ṭulsaknak le kan tha kan battery a malmi kha piat lo dingin backup sungih kan battery thuangin thazaang in peksak ih, cui thazaang in peksaknak hi thil pahnih kan nei ko hmanah an pahnih hitin kan ret le a ziangte hman backup a tuah thei cuang lo. A karlak ah a pehtu hri a um ih, hi backup sungah battery thazaang kha lak in phone sungah himi hri thawn ka peh lawngah battery thazaang um thei sal ih, pumhman tein hna ṭuan thei sal a si. Rinam pawl, minung kan nunnak ah hin bang thei kan si. Kan thlarau thazaang khal a ṭumsuk thei ih, kan hnaṭuannak kan taksa khal a ṭumsuk thei. Cui a ṭumsuk theimi kan thlarau thazaang le kan khuaruah dan le kan taksa thazaang a ṭumsukmi kha backup kan tuah ringring a ṭul. Hi Isaiah 40 kan siar tikah ziang kan hmu ti si le, Pathian cu bang a nei, thacem khal a nei. Kan phone thawn kan sim a si ahcun Pathian cu a battery a dawng dah lo. Cumi lawng si loin, amah a dawng dah lo lawng si loin, thazaang a cemmi le thazaang a malmi pawl thazaang a khatter sal a si. Hi phone cu kan hmang, kan hmang, kan hmang ih a battery a dawng ih a cem nain, hitawk ih backup in thazaang a run peksak tikah pumhman tein a ṭuan thei bangtuk in, kannih minung thazaang a malmi, a ṭumsuk theimi kan dinhmun ah hin Pathian in backup thazaang in pek thei si timi kha hitawk Baibal ca ah hin kan hmu thei. Cuti vekin thazaang in pek theitu thawn kan nunnak ah hi backup le phone pahnih cu hi hri thawn kan peh lawng ih hna ṭuan thei bangtuk in kan nunnak sungah cuih Pathian ih ṭongkam in kan nunnak hi backup thazaang in peksak thei le thazaang in neihter sal ding hrangah cun a thupi zetmi cu kanmah lam ihsin thianghlimnak, cohlannak, thinlung sangkawmnak ṭul. Hi Peter kuat khat bung 2 cang 2nak ah Thlarau hnawi duh tiah Baibal in in sim. Thlarau hnawi duh. Namte cu a nu hnen ihsin hnawi a fawp ih, hnawi a fawp duh rero a si le cu a ṭhang ih, a fawp duh lo a si le cu a taksa ah a ṭum suk ih, a to a ti vek pawl kha a thleng ih, thinlung tiang thlenpi a ṭul bangtuk in namte hnawi a fawp duh le a dam kan ti ih, namte hnawi a fawp duh lo le cu nu le pa kan phang. Cubangtuk in thlarau ti le rawl lam khalah leilung tlun ih kaihhruai awknak thu le hla khalah siseh, kawhhran ih kan fehtlangnak ding khalah siseh, a ṭum suk reromi kan nunnak le kan kaihhruai awk dan hi a thar in thazaang kan pek sal ih kan khah sin sal lo si le kan nunnak hi thinphang dinhmun in kan um. Cumi dinhmun hrangah cun tuṭum hi retreat tiah kan tuahnak a si. Retreat timi cu Kawl ṭong in aa tit lawng, mitui fawm bet ṭhi vekin a rung dawng ih hman a tlak thei lomi le a cangvai thei lomi kha cangvai thei sal ding ih thazaang thar thun ti kha si ih, cuih thazaang kan thunnak kha cu a program lawng si loin kan nunnak sungah ziangmi si, tuṭum ih kan ratnak ihsin, tuṭum ih kan tonawknak ihsin, kan zirkhawmnak ihsin ziangmi si kei ka hrangah thathar ka ngah thei ding timi nauhak in hnawi ti in a hiar vek ih kan thinlung sangka sungih thianghlimnak kan neih ruangah tuṭum ah kan fehnak hi man a nei ding. Voikhat ah hivek hi retreat kan fehnak ah hin pakhat in, "Sayapa, ziangtikin si kan zirnak kan thawk ding?" tiah in ti ih, aw, kan zirnak cu biakinn ihsin kan pawh ihsin kan thawk rero zo si ka ti. A mang a bang zet. Si e, hruaitu pawl ih kan dinhmun ah nazi 8 ah kan pok ding ti kan timi kha kimten kan pok thei maw? Cutawk ah mawtaw thleng ding ih cutin thil a um ding ti kan timi pawl ah kan ti vekin thil a feh maw timi kha tindan a si rero zo. Hitawk ih saya pawl ih zirhmi lawng kha si lo. Lamzin ih kan rak pawh ihsin tindan kan nei, kan pok rero zo si tiah kan ti aw. U le nau pawl, FCC in 2012 ah Gombak ah voikhat, 2012 ah Gombak thotho ah voikhat, tu hitawk hmun ah voikhat, a voi thumnak tiang retreat kan tuah. Cuih kan tuahnak le kan zirhnak le kan hlawm awknak sung ihsin kan nunnak ah hlawkpi mi nei dingah kan thinlung sangka hong si. Kumsel tinkim ihsin rami palai pawl, biakinn thawn, kumsel thawn kan pehkai awknak ding hrangah ziangtin si, hna kan ṭuan theinak ding hrangah kan hlawkpi ding tiah kan thinlung sangka hong si. Department pakhat pakhat ciar ih hna ṭuan khawmmi kusale pawl, kan department ciar ih hna kan ṭuan theinak ding le pastor pawl thawn hna kan ṭuan theinak ding, a deacon pawl thawn hna kan ṭuan tlang khawm theinak ding ah ziangmi si ka thinlung sangka kan hong ei tiah kan thinlung timtuahnak nei dingah ka lo sawm hai a si. Tucaan ah kan zapi kan ding khawm thei hi kan program hmuahhmuah tu a thawk ihsin zan lam nai tiang Pathian hnenah apnak kan nei ding. Hi apnak kan nei ih thlacamnak kan nei rero thei hnuah LCF secretary in hitawk ihsin hun lak in kan thlacam netnak kan tuahsak ding. Kan zapi kan ding khawm thei. Aw Pathian Bawipa, kan lungawi. Tusun hitawk hmun in thlentertu Bawipa na si. Lalpa, kan Pathian, kan Lalpa, kan Pathian, kan tu, kan cek tiang, nangmah in Bawipa, tucaan ah sun kan caan man ding hmuahhmuah siseh, Inn lam khalah tluang tein kan tlun thei ding tiang khal Thlarau Thianghlim in in hruai hram aw. Kan i khuacaan, kan nunnak, kan ziang tinkim na khuasung lo. Rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam si, Pathian. Amen. Hruai seh, kan ding cih lawlaw te hi, a hruaitu pawl ih hruainak in, cahmai number 5nak ih Bawipa thangṭhat timi kha cang khat, cang khatnak te kan sak pei, cule, Reverend Hruai pawl ih thawsawm peknak te kan duh kan sak ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak ṭhatnak, cem nei lo kan Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim umpinak, hnangamnak, lungawinak cu kan zate tlunah caan bang lo kan ruah caan si hram seh. Amen. Malte te, malte, kan to ta pei maw? Malte ruai dah ni kha. Tu hi tawk mipi kan mawhnak tiang te, te ruai dah, mi sang kan lut ding ih, cule tunah a pa sung bawm te pawh ka dah pi na lo sa, mi khamin ka va ei tlang ding ih, tu kha drink kha a si ding, a wasa si hrih lo ding, khawsuai te le, arti le, thok te le, laphak kha laphak le, coffee a um ding. Kanmah te lak si ding, rawl rak tuanpi ṭheh zo ding. Coffee le laphak cu kanmah kan duhmi mi kha kan rak pei. Cumi ṭheh le kha, saya siar lo khawm le upa siar lo khawm kha cu mah te pakan kholh a si ding. Amah paih te um ṭheh, sa pe um ṭheh ding ih, mah te kan kholh ding, kan ret ding ih, pakan kiang te retnak a um ding. Kan zate khami kha kan ei tlang pi lo ding ah ka lo sawm duh, kan ti mawi. Siangpahrang. sim. Tui caan ah in pekmi ti le rawl kan ei thlang ding. Kan taksa hrang si ṭha damnak cahnak in canter thlang. Pathian tu thluasuah si aw, Bawi thu lo sim in, in umnak thu thang le Khrih Jesuh hmin in kan ei tlang in Pathian. Amen. Siangpahrang cabuai par ih zu le sa hnakin Pathian lungawinak hawltu cu tithiang le thlaihnah thlairah ei ding an hril sawn, an biakmi Pathian lung an thei fiang. Kan ei ah seh kan din ah, ziangkim kan tuah ah, Pathian sunlawinak hrangah siseh. Kan unau rilhmahnak ih a cang theimi thil cu hrial hram uh si maw unau, kan nun in Bawipa lawng cawimawi seh. Kan ei ah seh kan din ah, ziangkim kan tuah ah, Pathian sunlawinak hrangah siseh. Kan unau rilhmahnak ih a cang theimi thil cu hrial hram uh si maw unau, kan nun in Bawipa lawng cawimawi seh. Kan unau rilhmahnak ih a cang theimi thil cu hrial hram uh si maw unau, kan nun in Bawipa lawng cawimawi seh.